Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura duniyar mazé asé dé Ruáingga maa baf báiyain, ar Bangladecór rifuzi kemor mazé murubbi hozorot ól, ar nozuwan báiyain ókkol, onora añár mesej sán fúno. Yián óilde gofoniya hotá. ARU-r komandar ókkol, ARSO-r komandar ókkol, Bangladecór rifuzi kemor mazé hár ekkán zagar mazé ítara boithók ókkol der. Hás gorí Camp 5-or D block zibá asé, ibár mazé boithók diyé. Boithókor mazé ARU-r edde ARSO-r zimmadar ókkol ziín asé, kemor mazé híin beggúnoré dhaikké, zimmadaror nayok ókkol ziín asé, iínoré dhaikké. Dhakiyóre boithókor mazé bua goráiye. Hóde tuáñrattún eçé kemor mazé tái no faribá, tuáñrattún Arkanor mazé zagói foribó. Hóde rokto diya foribó, jihad gorá foribó. Rokto diyóre hóde dec azad gorá foribó. Rokto sára honó mikká azazi hóde híin no fa. Héen hoiyóre bácon diyé. Toi zimmadar ókkol, komandar ókkol ziín asé, ARU-r edde ARSO-r komandar ókkole sual gorédde. Toi éçe toó ehón tin part óiye, militeri, bagi, ARSA, moidanor mazé ítara asé. Toi añára zaiyóre éçe Tokiyot hoçé loiyúm, héen hoiyóre sual goijjé ar. Hóde militerire hóde dhora no forer, hóde bagire hóde dhora no forer, hóde ARSA-re dhora forer dé. Héen hoiyé ARU-r komandar edde ARSO-r komandar ókkol miliyóre. Toi militeri na fissá giyé goi, militeri dhora no forer. Toi bagire toó dhora foribó. Bagi toó hár ekkán giyar mazé, Arkanor mazé sai giyé goi. Hóde bagi añáráre no maribó. Héndilla hoiyé, toó bagi no maredde óite gile toó zaibar ekkán rasta asé. Toi mor báiyain, fura duniyar mazé asó dé murubbi hozorot ól, onora añár hotágan biccác goríba. Biccác no goródde óite gile onora búlot tákiba. Arkanor zobinor mazé ARSA-r báiyain ókkol ziín asó, murubbi hozorot ókkol, onora añár hotágan amol goríba. ARU-r komandar ókkol, ARSO-r komandar ókkol kemor mazé aiyóre, zaga ba zaga boithók ókkol diyóre, fuain kuitthaiyóre, ítara Mog bagi liyóre liíng óiyore, ARSA-re maribálla bóliyóre tará plan program gorér. ARSA-r báiyain, onora himmot no haraibá, bahaduror sáte bagor baccá boniyóre dat báñga zuab diba ítarare. Honó hálotor mazé kamiyab no óibo, Allaye ítarare kamiyab no goráibo. Toi Mog bagi liyóre liíng ói zadde, Mog bagi liyóre, ARU liyóre, ARSO liyóre, miyaiyóre, tará tará ettefak óiyore ARSA-re hótom goríbolla zadde. Tará main target ARSA-re maron. Ar híya baade Bangladecór rifuzi kemor mazé zedún danar godfather ókkol asé, ítarattún thiañ ókkol lor. Hár ekkán kemottún danar godfather zaga ba zagattú tuwai tuwaiyóre 100 danar godfather liyóre konthak goijjé. WhatsApp guruf uggúa baindé. Bañdíyore uggúa danar godfather ottún 1.5 lak 1.5 lak thiañ loiyé. 1.5 lak 1.5 lak thiañ loiyé dé óite gile 100 danar godfather ottún 1.5 kuthi thiañ. Yá baade moidanor mazé fuain ziín zaibolla tará redi gorér. Góttu bair goríbar cómot de ítararé 10,000 10,000 thiañ der. Yá baade Mog bagi liyóre liíng óiyore Arkanor zobinor mazé góliyore ARSA-re maribálla zadde. ARU-r komandar ókkol, ARSO-r komandar ókkol, onora honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra kemor mazé ki ki plan program ókkol gorór, honnát boithók dor, hoóikka zor, hoóikka no zor, sáf sutára ARSA-r báindottún hóbor asé. Aiyó tuáñra Arkanor zobinor mazé. Honó hálotor mazé basito no diyum tuáñrare. Añára 10,000 así né, tuáñráre maribálla bóliyoré 2,000 mori zaiyum bái. Tarfore yó tuáñráre Arkanor zobinor mazé honó hálotot tíaito nodiyum. Aiyó, tuáñra zeto plan program goríba goró, Allaye tuáñráre honó hálotor mazé kamiyab nogoráibo. Fura duniyar mazé asóde Ruáingga maa baf báiyain, ARU r, ARSO r target, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ziín asé, iínoré furon, iínoré furai, tará Amir sáb Abu Ammaror zaga ziyán asé, híyan tará lon, tará loi fura duniyattún hórot ókkol magi magiyoré tarár fet solon. Ar hás gorí tará bagir liyaré agreement goijjé dé, añára tuáñrár fúañre sáat diyum, ARSA re duñraibálla bóliyoré, añárár ekkán ki asé? Hotá asé. Te bagiye hoódde ki hotá? Hoódde añárár ekkán sira goríyaré zaga diya foribó tuáñráttun, añára eçé fil goríyum, mat goríyum, zen añárár gúa añára guruf, sira goríyoré. Tuáñrár liyaré zodi bútor gúa ful ki ful, ettefak tákiyum, kintu añárár ekkán mat gorí fari dé héndilla goríyoré sira mikká ekkán zaga diya foribó, en hoi ekkán sual goijjé. Te bagiye hoódde thík asé, diyum. Hás gorí añáráttun Bangladecór zobinor mazé soil fat bazar sazar aníbolla bicí kothín ói giyé goi. Tuáñráttun ARU r commander or, ARSO r commander or hoódde, tuáñráttun Mongdur uttor híttar mazé zedún háiddo ógera ókkol lager, híin añáráre aní diya foribó tuáñráttun. ARU r commander loi ARSO r commander loi hoódde thík asé, aní diyum. Añáráre fil ekkán diyó de óite gile tuáñráre suzuk subida beggín diyum. Te bagiye hoódde thík asé, añáráttun beca beci yoba ókkol, tablet ókkol stop ói táikke. Te tuáñra zodi híin gorí dódde óite gile, añárár fúañre sáat diyóre ARSA re maródde óite gile, añáráre hána tána foóñsodde óite gile, añárár eçé zedún yoba ókkol aníyaré diya foré, íin beggín añára tuáñráre diyum. Endilla ekkán agreement goijjé. Ar híya baade kempottún 100 zon yobar godfather ókkol ziínottú thiañ loiyé, híinoré wada diyé dé ki, kempor mazé yoba bebsadar tuáñra gorí faribá de, ar honíke gorí nofaribó. Te yoba bebsadar hoódde añára yoba hoçé faiyum? Hoódde híin tuáñráre añára aní diyum. Te bagiye taráre yoba dibó, tará aníyoré godfather iínoré dibó, bebsa híkkaye solaibó, ar híya baade bagir fúañre sáat diyóre ARSA re maribó, híya baade sira gorí ekkán mat goríbó, mat híyanor mazé tará, ARU r cónik edde ARSO r cónik, mat híyanor mazé lamiyóre, uniform tuniform fiñdíyoré video goríbou. Arkanor zobinor mazé añára yó Ruáingar hókolla jahad gorídde en hoiyaré fura duniyar mazé social mediar mazé viral goríbou. Yá baade fura duniyar uggúa bajet háibolla bóli tará furafuri kucíc goríbou, gorér. Tarár target óiye dé ki, ze honó decót, ze honó koume zodi uggúa genocide háiye dé óite gile, zulúm háiye dé óite gile, fura duniyar mazé uggúa, fura duniyattún World Bank ziyán asé, World Bank ottú uggúa bajet de. ARU wala de, ARSO wala, fura duniyar World Bank or bajet híba háibolla bóliyore fool ói giyé goi. Clear fool ói giyé goi tará. Fura duniyar World Bank or bajet híba añárar Amir sáb Abu Ammare faibo de, híyanolla bóliyore Abu Ammarore céc gorí, ARSA r jomaatore céc goríyore, World Bank or bajet híba ARU commander de, ARSO commander ókkole háibolla, fuain suain ókkol bidec fatháibolla, nati futi suti ókkolore bidec fatháibolla kucíc goródde, honó hálotor mazé nofaribá. Allaye tuáñrare kamiyab nogoráibo. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.